Pangthek thekthe abangphu atum hidi angbong along Johnny achainong areng kilum pakoi cho-an pin. Langpher constituency Kaparlo Kongjuk Athoi ahavar along pangthek thekthe abangphu atum hidi angbong along Johnny achainong areng kilum pakoi cho-an pin. There niphai 20 ajo malom Volongkom Aji Kongjuk Athoi ahavar along pangthek thekthe atum hidi angbong chainong thatsi areng lum pon-et, a-ok angthin en pon-et si areng pakoi tekang cho-an pin. Lapen hadak kedo arat atum nangpachinidun ateng ke, niphai 20 ajo malom komatne otlangno atumsi chainong nangkethatji puta nangthandun. Lapen lapu-an arni lapu-an adin setame lapuson hidi angbong chainong kethat puke arjulongle pinlang. Pini arni asonson hidi angbong along chainong nangkethat ke manghu memelo. Lapen chephere meme anpinlo puta nangpachinidun. Lapen ke komatne rong asor atum tong joijoi pen bidi kanglim klemdun ma puta nangpachinidun. Lapen kethatvek achainong ahemphu aphan ke chininelang. Komat achainong lone lasi nanglitum ahem jongsi chainong do pulo tangte kaike chelangvertu. Kongjuk Athoi ahavar along chainong mate ladak komat tong keklem lone nelitum ta manghu memelo, alam abangke ladak chainong Johnny alam abangke komat tong kethat lone kopi lone alam abangke nelitum ta chinidundedetlo, alam abangke ajo apor ko-an apor lone arve kejang pen ajok nelitum ta langdun thekthedetlo, ladak alam abangke chainong Johnny that tekang oklo, areng abangke lum tekang-etlo lapen aphek kethe hai abang tekang-etlo. Lasi alam abangke nelitum ta ri tarle bomlo setame longledetlo. Setame a-ok abang ponlap ma? A-ok abang ponlaplo. A-ok abang ponlaplo, areng abang dolo lapen aphek kethe hai abang dolo, la-an abangke ponlaplo. Setame nelitum mathalo ladak Kongjuk Athoi ahavar along setame inut mane komatne otlangno lason kachoklemdun mane joijoi pen birta kepi mane lason son keklem nangpo, laso apini do tahai pusi nelitum abang hondeklo. Laso pusi miya, jeneba miya atumsi actually ke lahai abangke kethatlo ajat le he. Lasi latum abang actually abang latum mane ilitum la Kongjuk Athoi ahavar along kecherapdun do pusi nelitum ta hondeklo, setame nelitum ta joijoi pen birta ri bomlo setame amonit aphan abang nelitum ta pangthek bomlo setame amen abang nelitum ta sunglorlelo setame amonit aphan abang ri tarle bomlo setame amen abang nelitum ta sungdakdetlo, mo apor si thanpo la-an abangke nelitum ta. গৰু চৰু কাটি লৈ গ'ল, কিন্তু বহুত এইটো বেয়া হৈছে। কিন্তু আমি ভাবোঁ এনেকুৱা নকৰক বুলি। এতিয়া এইটো গৰু চৰু কাটি, আজি গৰু কাটিছে, কালি যদি কিবা এটা কৰি দিয়ে, এইখিনি আমি এইটো সিহঁতক আমি সিদ্ধান্ত কিবা এটা বিচাৰিব লাগে। আজি গৰু চৰু কাটি দিছে, আজি যদি কালি কিবা এটাও চুৰ কৰি লৈ যায়, গৰু চুৰ কৰাটো কথা নহয়। এতিয়া আমি এইটো ভাবিছোঁ আজি গৰুহে চুৰ কৰি লৈছে, আমাৰ সন্দেহ আছে, এতিয়া ভয় আছে, এইটো আকৌ গৰুৱে কাটি লৈ গৈছে, আৰু যদি মানুহো চুৰ কৰি লৈ যায়, তেনেধৰণৰ নহওক বুলি আমি কিবা এটা আমি ভাবিব লাগে এইখিনি এৰিয়াত। আমি কুঞ্জুৱা থৈ এৰিয়াত চবে মানে কোনোবা একো ভবা নাই, গৰু কাটি নিছে কাৰণে একো ভবা নাই। যদি মানুহ কাটি নিয়ে কি হ'ব? এতিয়া গৰুহে কাটি নিছে, এইকেইটাৰ বাবে আমি মানে হুঁচিয়াৰ থাকিব লাগিব। এতিয়া গৰু কাটি নিছে আমাৰ, আকৌ মানুহ যদি লৈ যায়, তেতিয়াহ'লে কি হ'ব? আজি গৰুহে কাটি নিছে, কাৰ কাটি নিছে হ'লেও আমি গম পোৱা নাই, কিন্তু ইয়াত মিয়াহে নিছে না কোনে নিছে, কোনোবা থাকিবও পাৰে বা আমি সেইটো আমি বিচাৰিব নাযাওঁ, হ'লেও মানে আমি হুঁচিয়াৰকৈ থকাটো ভাল কথা। আমি এতিয়া চাচোন, গৰু কাটি নিছে, মানুহ যদি কেতিয়াবা লৈ যায়। ঘটনাটো কেতিয়া হোৱা? ঘটনাটো যোৱাকালি। যোৱাকালি ৰাতি? গোটেই মাংস লৈ গ'ল? অ, গোটেই মাংস লৈ গ'ল, আকৌ পেটুকা চামৰা ইয়াত পেলাই থৈ গৈছে। এইটো কেনেকুৱা চাওকচোন। যদি মানুহ লৈ যায়, কি হ'ব তেতিয়া? আজি গৰুহে নিছে, গৰু নিয়াৰ কাৰণে মানুহৰ অলপমান দুখ লগা নাই। যদি মানুহ নিলে কিমান দুখ লাগিলে হয়। এইখিনি আমাৰ এৰিয়াত চব হুলস্থুল হৈ গ'ল হয়, মানুহক বিচাৰিলে হয়, এই কিয় মানুহ লৈ গৈছে। সন্দেহজনক কোনোবা আছে? সন্দেহজনক আমি এতিয়া সন্দেহজনকতো বিচাৰি পোৱা নাই, কেনেকে ক'ম এতিয়া ৰাতিকালত। কিন্তু গৰু চোৰেই আৰু। গৰু চোৰেই আৰু। আগত গৰুৱে লৈ যায়, এতিয়া মাংসটোৱে লৈ গৈছে। মাংস লৈ গৈছে, সেইটোৱে আৰু। Diphu Inglongpho KSA Central Committee asai ahem along APHLC Organizing Secretary Kursing Timung aphan diya nangchohang nangji pu pen pherangke amei kephapon. Pini tongsekot pen Inglongpho KSA asai ahemtunpi along pherangke amei kephapon nangkok alamthe KSA Central Committee President Thangsing Timung pen lamthe kejaipon je APHLC Organizing Secretary Kursing Timung amena Facebook page along Kanchas Dikom KSA atum ke RSS agent lapen anti autonomous state demand a-party pu karbokpon aputhaksi pini pherangke amei phapon nangkoklo. Lasi President Thangsing Timung pen lamklar chipithulo je KSA Kanchas Dikom ningkan ko-an pen lone nelitum methang ale aphan le kachesong kali. Nelitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i hemprek apharman aphansi nelitum kachesongpon. Athe Indian Constitution along Article 244A aron alo along ketok do. Labangso keteng aron alo along atengsi nelitum kehang lasonsi ningkan ningkan ta hemprek kopi koson pensi kepalong serakji ma pusi nelitum kamatha. Lapen chesongponbomsi batai batai Delhi damsi hemprek apharman aphan Central Government aphan pressure kipidamsi dharna dodamlo. Tangte inut APHLC Central Committee a-leader Kursing Timung lapu-an narrow minded ma je KSA Kanchas Dikom atum batai ko-an Delhi kedam ma latum ke kejui damchot photo chituli damchot press media atum jok seta lapusonsi kejui damchot pu nangkarbok aputhak latum ke BJP RSS ketoi alingsi klemchot. Latum ke anti autonomous state committee pu nangkarbok tangte nelitum ningkan ko-an pen lone hemprek apharman kachesong. Ko-an lone kachesong pen police arideng ereng ihu keso jail kejang nang tangte nelitum RSS BJP anti autonomous state demand committee atum loma pu karju pedopon. Athe nelitum BJP RSS agent kali, neli anti autonomous state demand committee kalidet apotsi Karbi Anglong ta ghonta 100 ta ingkirlo. Chesong tangte APHLC Central Committee Kursing Timung aphan nelitum lam klarpilo je Kursing Timung nangli lam ningjeje aphrang matha peme pen le lam ningjetu. Lapen khei hijan kachethur plutpledetji aphan le matha parsik peme le lam ningje iktha. Athe hako ahut ason 1986 aningkan ahut le methang methang hijan kachethur ason ke klem nangne pusi KSA President Thangsing Timung APHLC a-leader Kursing Timung aphan than pachinipon. Nangli lam ningje aling seta kaike ta constructive le ningje nangji pusi than pachiniponthu. APHLC ke regional party lo tangte nanglitum ta Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat avote nangji pulote kaike tame constructive message le rat angno lam ningje iktha. Athe badu aphan ta discouragement pipera koson pensi hemprek kehang kelong daprangji ma lale mathapon nangji pusi pini KSA President Thangsing Timung pen choningripon lapuson kachiputot tedetji aphan. আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ regional party APHLCৰ একজন কুৰচিং টিমুং বুলি নিজৰ ফেচবুক পেজৰ ষ্টেটমেণ্ট দিছে যে কঞ্চাছ ডিকম, KSA এইকেইটা চব BJP RSS agent আৰু কঞ্চাছ ডিকম, KSA এইকেইটা anti autonomous state কাৰণেহে কাম কৰি আছে বুলি ষ্টেটমেণ্ট দিছিলে। এইটো কাৰণে মই মিষ্টাৰ কুৰচিং তেৰাঙত মই এইটো ক্লেৰিফাই কৰিব খুজিছোঁ যে, কুৰচিং টিমুঙত মই এইটো ক্লেৰিফাই কৰিব খুজিছোঁ যে ইমান বছৰৰ পৰা KSA কঞ্চাছ ডিকম নিজৰ কাৰণে কাম কৰা নাই। এই ডিমা হাছাও আৰু কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং যোনটো সংবিধানত লিখা আৰ্টিকল 244A, এই আৰ্টিকল 244A কেনেকা ইমপ্লিমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণেহে বছৰ বছৰ সদায় দিল্লী তাত চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট কেনেকা প্ৰেছাৰ দিব লাগে, কি কৰিব লাগে, কেনেকা প্ৰেছাৰ দিলে আমাৰ আৰ্টিকল 244Aটো ইমপ্লিমেণ্ট হ'ব, এই কাৰণেহে আমি তাত ধাৰণা কৰিব যায়। তেতিয়া চেণ্ট্ৰেল কমিটিৰ যোনটো APHLC leader কুৰচিং টিমুং ইমান নেৰ' মাইণ্ডেড যে KSA, কঞ্চাছ ডিকম আৰু যিমান তাত দিল্লী তাত যোৱা সংগঠন আৰু যিমান তাত দিল্লী তাত যোৱা মিডিয়া কেইটা, এই তাত পিকনিক খাব যায় বোলে, এই তাত ফটো তুলিবৰ কাৰণে যায় বোলে, এই তাত BJP যি কয় এইটো কাম কৰিব যায় বোলে, আৰু আমি বোলে anti autonomous state demand committee বোলে। আৰু ইমান বছৰৰ পৰা আমি পুলিচৰ মাৰ খাই আছে, পুলিচৰ গুলিও খাইছে। আৰ্টিকল 244A কাৰণে 2013 আমি 100 আৱাৰ্ছ তাত বান্ধত থৈছিলে। এই বান্ধ থোৱা সময় আমাৰ পুলিচ ধৰিছে, পুলিচ লৈ গৈছে। কি আমি এণ্টি BJP, কি আমি BJPৰ এজেণ্ট নেকি, RSS agent নেকি? আমি anti autonomous state demand committee নেকি KSA? এইটো কাৰণে মই APHLC leaders মই ক্লেৰিফাই কৰিব খোজো যে কিছুমান বস্তুত ষ্টেটমেণ্ট নিদিয়া আগত ভাবিব লাগে আৰু ষ্টেটমেণ্ট দিলে কনষ্ট্ৰাকটিভ ষ্টেটমেণ্ট দিব লাগে। এতিয়া মানুহৰ এতিয়া কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং যিমান আমাৰ ইয়াত মানুহ আছে, এই মানুহত ডিভিজন কৰিব খুজি আছে। এইটো কাৰণে যোনটো আগত যোনটো 1986ৰ যোনটো এনভাইৰনমেণ্ট আছিলে, কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, এইটো এনভাইৰনমেণ্টটো এতিয়া ল'ব আহিব নালাগে। এতিয়া আমি brotherhood মেছেজটো প্ৰপাগেট কৰিব লাগে। আৰু APHLC যোনটো আমাৰ ৰিজনেল পাৰ্টি হয়, এই ৰিজনেল পাৰ্টিত গোটেই কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, তাত আমাৰ ভোট লাগে ক'লে কনষ্ট্ৰাকটিভ কাৰণে কাম কৰিবি। আমাৰ কাৰ্বি মাজত আৰু আমাৰ যোনটো কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহ কাৰণে কেনেকা অট'নমাছ ষ্টেট পাবৰ কাৰণে, কেনেকা নিজৰ পাৰ্টি এষ্টাব্লিছমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণে কাম কৰক। বেলেগ কাৰণে এনেকা উল্টা পুল্টা ক'লে, বেলেগ কাৰণে ডিছকাৰেজমেণ্ট দি থাকিলে এইটো এনেকা পলিটিকেল পাৰ্টিটো ষ্ট্ৰং নহ'ব। এইটো কাৰণে আমি অট'নমাছ ষ্টেট কাৰণে কাম কৰি আছে।